Sepeda motor Supra 125 klakson nggak bunyi, ternyata hanya terjadi kerusakan di bagian ini. Nah, tombolnya ini kotor. Ini kita lakukan proses amplas ya. Kita amplas seperti ini. Ini kita amplas ya. Ya ini terlihat. Oke. Ya, dan ini juga di amplas juga ya. Untuk proses pengamplasan di bagian ini kita siapkan amplas yang berukuran sangat kecil seperti ini, ditekuk ya. Terus ini dimasukkan ke sini. Nah, dimasukkan sini. Ini begini ya. Tinggal digerakkan naik turun. Nah, kayak gini. Nih. Nah, ini untuk mengamplas pada bagian ini. Kalau yang ini yang diamplas itu ada di bagian ini yang kecil. Nih, kayak gini. Ya, terus dipasang ya, tinggal pasang. Nanti kita coba tes. Oke, setelah dilakukan pengamplasan kita pasangkan, tes ya, dan nyalakan tes. Oke ya, tinggal masukkan set, tos, cek. Oke.